Tristan, il est l'heure de dormir. Reprenons notre histoire, celle qui nous emmène bien loin, bien plus loin que le soir. Il était une fois, dans un pays lointain, un grand royaume où vivait une ogresse dont tout le monde avait peur. Elle enlevait les enfants pour les dévorer. Grâce à un coffret magique, cette ogresse usait de sortilèges pour que les autres la voient comme une belle femme, à la place de l'affreux monstre qu'elle était. C'est grâce à ce stratagème qu'elle arrivait à enlever les enfants du royaume sans les effrayer. Un jour, en chasse d'un enfant, elle croisa la route d'un beau bûcheron. Son cœur s'embrasa. Elle tourna la clé, ouvrit le coffret et lui jeta un sort pour qu'il tombe éperdument amoureux d'elle. Ils se marièrent et partirent vivre dans un château au fond des bois. Et eurent beaucoup d'enfants, 7 exactement, 6 petits garçons et une petite fille. Quelque temps plus tard, arriva une peste qui décima tout le royaume. Vivant dans la forêt, la famille fut épargnée, mais la nourriture venant à manquer, le bûcheron partit chasser pour sauver les siens. Le temps passa et le bûcheron ne rentra pas. Désespéré et affamé, l'ogresse dut se résoudre à dévorer ses enfants. Un à chaque pleine lune. Toi, mon petit, tu grandiras jamais. Je te vois, mon enfant, rien qu'à moi, et je broie les enfants dans mes doigts. C'est pour ça, mon enfant, rien qu'à moi, c'est pour ça que tu ne grandis pas. L'ogresse avance toujours, lentement, lentement. L'ogresse dévore toujours les enfants, les enfants. Je me venge et te noie dans les temps. Je te mange et je bois tout ton sang. Quelle tristesse, c'est la vie, plus le temps, car l'ogresse est aussi ta maman. L'ogresse avance toujours, lentement, lentement. L'ogresse dévore toujours les enfants, les enfants. À la 6e pleine lune, le bûcheron rentra et surprit sa femme en train de dévorer leur 6e fils. Horrifié, il comprit qu'il avait épousé l'ogresse qui terrorisait le royaume. Ne pouvant se résoudre à tuer l'amour de sa vie, l'ogresse décida de le transformer en monstre en utilisant son coffret magique et de le bannir du royaume. Le bûcheron comprit qu'il ne pourrait défier sa femme l'ogresse. Et avant que ce dernier sort ne fût jeté, Laissez-moi embrasser notre fille une dernière fois. il lui demanda la grâce d'aller embrasser leur fille. Allez-y. Il donna à sa fille, en cachette, un petit caillou doré.
L'ogresse ouvrit son coffret pour lancer son sortilège. Bouleversée et tordue de douleur, elle tomba évanouie aux pieds de son mari bien-aimé. Le bûcheron en profita pour dérober le coffret et s'enfuit. Ma petite fille, en prenant ma clé, tu m'as tuée. Chaque soir, on entendait hurler au loin. Les villageois disaient que c'était un loup, un monstre, une bête sanguinaire qui dévorerait les enfants. Promenons-nous dans les bois pendant que maman y est pas. Si maman y était, elle nous mangeait. Personne n'osait passer la lisière du bois. Mais il est facile d'être étourdi et de se perdre en chemin. Fatiguée par sa longue route, la petite fille s'allongea et s'assoupit. Elle fut réveillée par un étrange bruit. Mais qui êtes-vous? Moi la bête qui ne rêve plus. Je t'attends, mon bel enfant perdu. Je regrette ce qu'on t'a dit de moi, que je suis un homme si sournois. Car la bête n'est pas celle que l'on croit. Car la bête te prendra dans ses bras. Je le sais, toujours tu reviendras. Car le sang qui est déjà en toi et tes yeux, ton regard et ta voix sont les mêmes que ceux de ton papa. Car la bête n'est pas celle que l'on croit. Car la bête te prendra dans ses bras. Tout le temps près de toi. Pas besoin d'être roi. Pour savoir que tu as avec toi ton papa. Le bûcheron, devenu monstre, banni par l'ogresse, avait passé plusieurs nuits dans la forêt en espérant que sa petite fille le retrouve. Quelle ne fut pas sa surprise quand elle lui présenta la clé du coffret qu'elle avait dérobé, lui permettant à jamais de le délivrer de son terrible sort. Et ils furent enfin réunis pour toujours. Tu vois, Tristan, le cœur, lui, n'oublie pas. Les fées, les monstres, les rois, les rats, les loups, les chats, qu'importe si ça existe ou pas. Amuse-toi, les rêves, c'est fait pour ça. Allez, dors.